rhie ne u ba nẹdẹ. De emwi ne I gha rhie ne u kighe ne ọ ba nẹdẹ o, ba nẹdẹ gbe. Uki o, vbene u ba nẹdẹ. De emwi ne I gha rhie ne u ki ne ọ ba nẹdẹ o, ba nẹdẹ gbe. Uki o, vbene u ba nẹdẹ. De emwi ne I gha rhie ne u kighe ne ọ ba nẹdẹ o, ba nẹdẹ gbe. Uki o, vbene I ba nẹdẹ. De emwi ne I gha rhie ne u ki ne ọ ba nẹdẹ o, ba nẹdẹ gbe. Uki o, vbene u ba nẹdẹ. De emwi ne I gha rhie ne u wẹ ghe ne u ba nẹdẹ o, ba nẹdẹ gbe. Uwẹ yọ khe miẹn owa. Ẹ nọ vbe ọkhan re, ọ wa sẹ egbe miẹn owa, egbe evbare, u khe vbe ọkhan. Uwa ye uyi, evbare wa wa ye. Wa ma ye rhie nene evbare. Ebe ne I tama uwa, amẹ na, ọ wa kaban. Dadọghẹ wa ya mu egbugbo, ugbo ma miẹn na. Baba, mẹ ye ugbo. Gamero. Ẹdẹrẹ wa rẹ ye ugbo vbọ? Gu mẹ, ẹdẹrẹ wa rẹ ye ugbo vbọ? Gu mẹ, ugbẹn na nọ ma na. Gẹgẹ mẹ ka nu wa khan ugbo. Wo, emwi ne u miẹn obọ ya ru, evbare na kpa sẹ wẹ, amẹrọ, u ka wu rrie evbare. Ẹgẹgẹ wa gia rrie ugbo. Gbe wọ mẹ. Amẹrọ, u gua rrie evbare. Amẹrọ, u gua ye ugbo. Ba, a fi ma rọ, ọ ni sẹ. Ma gha rrie evbare na fo, ma gha ye. Uwẹ sẹ tọ ẹmwẹ, ọ ni wa, ọ ni wa. Wa gia sẹ jẹ rrie fo na. Danmwẹ ọ, vbene I tama uwa ya, amẹ na wa ka ugbo, ẹ ma ya mu egbe. Wa gẹgẹ. Ọ ni sẹ rrie evbare ne u gia khian. Si vbe ye mẹ wo ba. Wa ka wu ugbo. Brother, ya wa guọghọ ne I ya ye ugbo. Ọ na ye ugbo. Imose, vbe ọ gu iwinna ne uwẹ winna vbe ugbo ni egbe na wa gu ruẹ? Wẹ ne ọ gha rre ugbo, u tota, u na talọ, talọ, talọ vbene a gha kha. Mẹ ma miẹn iwinna ọkpa ne uwẹ winna vbe ugbo. Brother Sasu, ọmọ ne ọ khian rrie ugbo, khian dee, ọ vbe tota vbe ugbo, ọ talọ, ọ miẹn iwinna. U khian gha rrie ugbo, u na vbe khian gie obọ. Etalọ ẹmwẹ ne u talọ vbe ugbo, ọ wa ye egbe wẹ. Mẹ ne ọ ghi winna vbe a ghẹ kha vbe ọvbokhan mẹ na. Egbe ya khia mwẹ. Egbe ya khia mwẹ. Egbe ya khia mwẹ, ya do rhie ye ya, egbe ya. Mama, Ais, Adesuwa. Adesuwa. Wa lu wẹ mẹ na dee. Ewa tota wa dee wa. Adesuwa, ikoyọ, inu wa gba mẹ gbe, ẹ na wa mẹ na. Ẹhẹn, ọ ye. I te ka rre vbe ẹvbo owiẹ, sokpan ọkpa nọ, ọmwa kọmwa gha rre owa. Ẹ na zẹ vbe iye uwa gha rrie ugbo nẹ ọsiẹ. Ẹ ma ta wa ni ghe, ma wa vbe ugbo nẹ, ugbo a di ma kpa ni. Ọ ma kpẹ ne ima wa la wa ba, ẹ ma vbe ọtẹn na ko do ota, ẹ ma wẹ ne ima gha zi o. Ẹhẹn, ọnọ. Mose, ẹ ma rre do nọ wẹ do a ye ẹzẹ vbe evba kuẹ. Iyo ne ima wa rrie a khian, ne ọ miẹn na rere rre. A te wẹ ne I yo. Rhunmwuda nọ, egbe ya wa wọ mwẹ ne iran winna vbe ugbo. Mose, ne egbe na wọ wẹ, wẹ a vbiẹ yọ rre ba egbe, wẹ a de yọ. Mose, vbe a tie owẹ na, u vian gbe, ẹ? Wẹ u ye ugbo, emwi u ma ru ugbo, u ma winna. A vbe do tie wẹ wẹ ne uwa vbe a rhie ẹzẹ ne u ya sa mẹ a die owa, uwa vbe vian. Vbe a tie owẹ na, iwinna ne uwẹ ghi wa winna, ne ọ wa ye egbe wọ wẹ na. Brother, ọsẹ, ọsẹ, ẹ dẹgbe de bu arọkpa wẹ, ọ wa rre wa na nẹ ghẹ, ghẹ. Adesuwa wa rọkpọ kọ, wa rọkpọ kọ. Ọma na, wa ba wa wa rọ. Ọma, yakpa. Yakpa. Ene ẹmwẹ vbo yi? Wa tọ kpẹẹ nẹ. Ẹmwẹ! Ugbẹn ghi wo uwa degbe ne uwẹ mu unu na ya tẹ na. Ẹmwẹ rre evba. Lọgie, lọgie, lọgie. Enogie, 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 wa ghẹ mwẹ o, wa ghẹ ne I ghi rre ye o, ọghọ mwẹ ma i viẹ, ọghọ mwẹ ma i viẹ o. Ọ khin vbe ọ sunu yi? Ha? Ọ khin vbe ọ wẹ yi? Enogie o. Ọnise, yọ mọ. Enogie. Avbe mwẹ ya wulo. Enokọ mwẹ ya wulo. Avbe mwẹ ya wulo. Emwi ne ọ i sunu ẹvbo na, Enogie. Baba. Vbọ sunu da mọ? Ẹdẹgbe vbe ovbi ọna na wa vbe wẹ ye ghi a rrie evbare. Ẹ na do mu evbare na lele, ghi lele, ọ na do khuẹ. I wẹ ne na rrie evbare nẹ. Vbene I ya rrie evbare nẹ, ọ na wẹ ya lele avbe ọse ye ku odibo ẹre. Vbene uwẹ ya sẹ unu rọ, ọ na wa dee. Ọ na wa dee o, ọ Yọmọ, ẹ ru vberriọ, kpaegbe, kpaegbe. Igue. Kpaegbe, kpaegbe. Ivie. Ivie, ana, ẹ i vberriọ. Ivie. Ivie nọ. Ivie, Ivie, Ivie. Ivie, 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 ko vbe mẹ, Imose, domo, Imose, wẹ sẹ, Imose, wẹ sẹ, Ivie, Ivie, ye mẹ. Eo, dazi. Igba ye. Ugbẹn ye sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Imose, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Osanobua khian deba ruẹ. Isẹ. I ka khama ruẹ. Na wẹ, ẹ ya vudu, Osanobua ya mu egbe na. Inu wẹ ni, Osa wẹ sẹ. Ya do isowa. Wa kpana. La wowo. La wowo, iyeke owa ma bẹ emwi ima wa kugbo rre avbe iyan vbe ọghẹdẹ ni. Gu vbe viọ ladian ne u gia viọ nẹ. Ẹo, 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 la wowo, ẹo. Ah, iyọmọ, I ka khama uwa vbe igue nẹ, wa la wowo. Keghe keghe ne I ya mu egbe ra, I ma wẹ ne uwa zọ ẹmwẹ. Emwi hia fẹfẹ ni ru vbe igue na, Osanobua zẹ wẹ na. Osanobua zẹ wẹ na, wa la wowo. Imose. Lao. Lao. Ẹo, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Osanobua ne u da zẹ. Ọ vbe irẹn wẹ egbe ma mu uwa vbe a rrie igue na. Ọ na vbe rhie ẹtin mwẹ. Vbene I ya wa ghẹ na. I wẹ vbe igue. Wẹ sẹ. Ye na e wọn. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Osanobua. Emwi hia fẹẹrẹ ne u gualọ a dia agbọn na, I ra su obọ. Wẹ ma na ni gbọnọ dẹ, ọ yi wẹ yọrọ vbiẹ na. Oyibo vbiẹ. Wẹ ma na ni gbọnọ dẹ, ọ yi wẹ yọrọ vbiẹ. Mẹ. Uyi. Te imẹ gua tuẹ ọmwa. Ee, Osanobua. Wa ghẹ vbe ghẹ emwi ọkpa o. Ẹ ya odọ, na tuẹ. Ghẹ la wowo, I mwẹ ghẹ vbe owiẹ na, rhunmwuda te I rhie ẹzẹ. Wo dẹ ne uwa khian, giakpa. Ẹ o, lare, lare. Ẹ gu guẹ vbe nọ. Tu mẹ mwẹ. De te imẹ mwẹ mwẹ. Uyi, wọ mwẹ mwẹ. Ẹrẹrẹ wẹ na mwẹ mwẹ. Unu ne u ya kẹkẹ nọ rẹ. Wa saka. Aya mu kani ma lọkọ na. Uyi, mu kani mwẹ mwẹ. Mu kani mwẹ mwẹ. Mu kani mwẹ mwẹ. Uyi, Uyi, vbọ na hu emwi na? Mọ bọ ghẹ nẹ, I ma rhie ẹzẹ, vbọ na hu idobo yi? Ah. Ọna ne mo yin mẹ na. Ne mo yin mẹ na. Oyi. Ya mu jẹ ya, mẹ ya gu wọn, ọ ya tie mẹ. Uyi, Uyi, vbọ na hu emwi yi? Imose, vbọ na hu eha tosi dede ne uwẹ vbe suẹn na yi? Ah! na gbe iwẹn, ẹ? Ọ ma mu ori ma gbe ko wẹ, wẹ na gbọ ọtẹn mẹ, u na bun obọ. Wẹ na ma ni mẹ hin vbe ẹmwẹ na. Sasu. Ẹ Uyi. Sasu. Iwẹ ni tama wẹ. Ya gbọ da gbọ yeke. Kọ wọn ni. Uyi ma kun. Uyi. Sasu. Sasu mwẹ. Wẹ na khu uyinmwẹ ne uwẹ yin. Uwa khian gberra gberri. Hẹn? De te ugbo vbe rre wa vbo? Sasu wẹ kue wẹ ẹghẹ na ye na, a i gbi na. Bọwẹ. Bọwẹ. Arene. Ọma kpaegbe. Ẹ wo mudia nẹ yi. Ne imẹ kha vbọ. De te Osanobua ma ghi rhie ẹtin na ya mu ọmwa egbe na ni mose, wa ghẹ te khian vbe ẹvbo na. Osanobua rẹn vbene emwi ya vbe ye, ọ na rhie ẹtin ni nẹ, ọ na vbe a rre ẹvbo na. Ha! Baba lahọ. Ẹ ya gie o. Ẹgbẹ. Iyamu. Iyamu. Iya vbe ye. Ma wa ma. Mama. Iyamu, ya ye vbe ghẹ nẹ. Ya gie mi okọ mwẹ. Ya vbe rre bọ. Ọmọ Ẹdo vberọ. Ẹko. Ẹko khian wa ko. Ere o. Ma vbe Iyamu na. Ifuan ọvbọre ma ghi bọ mwẹ. Vbene ọ ghi ya mu ugbo vbe ẹvbo na, ohan rẹn mu mwẹ. Ohan rẹn mu mwẹ. Ọ te sọn, ọ do miẹn ima ke egbe. Ọ kẹkẹ na rere ye emwi ya yin uwu rre. Gẹ, ẹ vbe wẹ ta na. Nẹ, ọna ọghe Emiku. Ẹmwẹ di vbe nẹ ẹvbo nian. Rhunmwuda ma ma ru ẹwaẹn nian gelegele, ẹ? Vbe irẹn ye na. Ọ i zẹ egbe ne ugbo. Ọ do tọ ọkpa ẹdẹrriọ, ọ ya mu ugbo. Ọ do gie eva, ọ do gie a. Ne ọ gie ihinrọn ye na, yọn ọkpa rre ẹvbo na. Ukpọ ẹre ni khin, ẹ tọ sa sọn dẹlẹ. Ọ ma he dẹ fo. Eni ọnii kọ ju ọyọn na khin. Ima khian rhie oku gbagba. Ima si kan sukpẹ vbe egbe ẹre. Ẹ vbe rhie agbọn gie ima gbe. Ẹmwẹ ọnrẹn. Ọ khẹke ne ima miẹn emwi wẹ yi. Mẹ hẹn ta na ye na, ohan rẹn mu mẹ nẹ. Ẹ gie ohan rẹn mu wẹ. Ẹ ma ta kha. Mẹ rre emwa, ọ i dẹlẹ otọ ni ya fẹ nẹ, ọ ya miẹn ya kua. Gbe kan. Mẹ khian. Ni wa sẹ obo ni kpo. Mẹ ghi dee, ifi mu efuato. Ọ sẹ ne I na tell ima wẹ, a wa tell ima wẹ. Wa fian mẹ vbọ. A wa tell ima wẹ, fian mẹ vbọ. Wẹ khuẹn, wẹ khuẹn. Iya, iyẹn mẹ na kun yan ugbe ma mu gu ẹ. A tu wẹ ugbe do aghọghọ ma rẹ. Ẹ vbe fi wẹ. Aye. Ọmọ ọdiọn, wẹ vbe so. Inu iye na, ma ma na ru ẹwaẹn, ne oko na ghẹ Iyamu ye vbe ẹvbo na, ọ do mwẹ igho sẹ ma, ọ do khin na ikpe ga. Ọni Iyamu. I tama, ne I ke wa ruẹ ne uwa rhọnmwẹ khẹ wẹ, a wa bu ẹre nian, obọ vbe obọ, ma i ya mu ọmọ otọ vbe obọ, ẹ wẹ ma lo ẹre, wẹ ghe a sẹ ma mu nẹ. Ọ wa ya mu ọmọ otọ vbe obọ. I ma ghi ya mu ọmọ otọ vbe obọ eba. Ha? Ma vbe uwẹ, ma mwẹ otọ vbene ọ ba mwẹ ọviẹn. Ma werriegbe kpa, ma ya mu ọmọ otọ vbe obọ Iyamu. Odẹ emwi ne uwẹ ta na, ọ ma vẹ ne imẹ rẹn. Ma gha yo ya mu ọmọ otọ vbe obọ ẹre nian. Ẹghẹ a sẹ, a ma ye mu nẹ. A i levba miẹn ẹre. Ma ghi mu nẹ. A gha miẹn emwi ọkpọkpa, a ye obọ ẹre sin otọ. Ogiẹgbe. Ọmọ ọdiọn. Ikpia. Okpia khin. Ọ vbe zẹ mẹ a gha ta ẹmwẹ wẹ. I na ta ẹmwẹ wẹ, wẹ u fian ogbe, I fian ọghe uwẹ, rinmwian wẹ ke fian rre. Iye ọbiọ ni ra. Ẹ ma mọ uwẹ, ọmọ rọ diọn fian ogbe, ọmọ rọ diọn fian ogbe, iran iwẹ ẹhun na gbe ma gia wa. Yẹẹ, ma khian wa nọ ẹn, ne u de ka mwẹ otọ nii. Ba wẹ ne ọ wa mu nọ rre Ọkpija ne ọ wa mu ne ima. Ọ ima wa miẹn ọre. Ọni ye ta wa. U ye o, ẹ ma miẹn ọre. Ọmọ rọ diọn ne okpia. Ẹrere wẹ na, wa fian mẹ vbọ. Ọ gia ro wa. A gha vbe miẹn ọnii nẹ, ẹghẹ a i sẹ, ọ do a nọ otọ. Ẹ fi ọ ye ẹgbo. Ọ ma sẹkpa miẹn egbe. Ọ ma ẹko. Ọ ma sẹkpa miẹn egbe. Ẹ, fian gu mwẹ vbọ o. Ẹ, fian gu mwẹ vbọ. Ẹ ta vberriọ. Ose ne ọ gho mwẹ. Wa gbe mẹ orhiọnmwẹ orhiọnmwẹ. Igbisi wẹ gbe si. I na wẹ, I ma si wẹ vbe ẹdẹ na, mẹ ti stay. Ọ yi mẹ de odẹ na diguẹ na vbe na. Ahian, efe ahian. U na wa rre uzo a nọ gberra. U ma rre, ndu a khewe, khewe, khewe. U ma rre. Ee, lahọ gui, iwinna nọ. Wẹ a ghe, wẹ ne imẹ wa gu wẹ guan na, iwinna ne wa khẹ mẹ vbe Ẹdo, ovbibiri. Mẹ wa si a na wẹ te imẹ must like wẹ na do miẹn imose vbe ẹdẹ nẹ na. Ọghe. Iye yan wẹ. Iran ru uwa, mu ma deghẹ ọkpa gu mwẹ fe. Ne wa diguẹ na, I deghẹ ghi mose mwẹ. I ka wo nẹ ra, egbe mẹ a rrọọ re. I deghẹ rre, wẹ de wa ya dee na wa viọ ẹre uwa, I na wẹ dede te mudia, ya ka wa do lẹ do miẹn wẹ nẹ. Mẹ ma miẹn wẹ, I ma deghẹ rre la mwa, I ka wo nẹ. Ẹ o, I dẹrre, mose, egbe wa wọ mwẹ. I wẹ I ka wa rhulẹ a dee do miẹn wẹ, ya sẹ owa ni ya rẹn wẹ, I gha rẹn wẹ nẹ, uwẹ khian dee ne uwẹ do viọ abi ne imẹ viọ gie uwẹ. Viọ rre. Ma miẹn egbe vbe evba nẹ. Ẹ ya te ta na wẹ ra, ẹmwẹ lọghọ gbe, ọ ma nian, o, mose ne ọ gho mwẹ. Ewu. Arowa, ẹ kpa de arowa. Ọmwa rhọkpa rre owa na. Imose. Baba. Wẹ ma vbe ọmwa sobọ odọ. Deghẹ ya. A khian ya ghe emwa nẹ ni. Arowa o, ma rre. Iran de rre owa. Anigi. La rre emwi mwẹ ghẹ. Ma rre. Ẹ mwẹ rre owa. Imose nọ mọ. Ah, madam. Oye. Oye se. Ira mọ. Ọre sọtiẹn, vbe oko wa. Vbe oko wa odọ. Ọre sọtiẹn odọ. Ma wa rre odọ. Ma te wọ mwẹ rre owa. Anigi. Ọmọ ru yi vbe ba gbe kan. Wa mọ ọdiọn. Madam. Iya mu vbe okpia. Ọmọ o. Ẹghele mwẹ te. Dọmọ, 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 dọmọ. Ọ rhie okua. Ẹ, Potato tiẹn ma. Gbẹkẹ. Ọvbokhan vbo? Ọdẹ. Ọ rhie ugbo. Ọ khian ya ru erhan ne ima miẹn ya ili evbare. Wa rhie okua. Ọ rhie ban. Wa dọmọ. Wẹ sẹ o. Ne uwa eva na wa diọghe imẹ vbe ẹdẹ nẹ na. I ya ye okhian ma. Iya mu tagbe. Okhian miẹn okhian ne ma. Ne ọ ma re nọ. Ẹ nọ. Ima do rinmwian emwi, u lahọ. Vbene ọ ta ẹban nọ. Ima do rinmwian. Ima do rinmwian emwi. Ẹmwata. Ide o. Nene emwi ne uwa do rinmwian na, wa yayi wẹ ọ gele gu imẹ. Ọ ru obọ, ẹtin ẹn vbe gu ẹe. Ẹmwata. A i ma dee. Deghẹ ọ nọ, wa ye unu kan ẹn. Ọ ma miẹn, otọ ruẹ ni, ne ọ rre ọkpẹn ya vbe odọ, ne gẹdẹ ẹgbẹ ne ta wa ni, ẹ ma rre olawo ne u mu ni ma mẹ, ma ya mu ugbo. Lahọ. Ima, ẹghẹ a vbe sẹ, ma na vbe rhie emwi okọ ne ọ rrọọ nẹ, a vbe gbe fọn obọ ẹre, ma fọn obọ ẹre nuẹn. Ẹ ọ ye ima rre. Ẹ ọ ye ima rre. Ẹ nọ. U lahọ ghẹ. Iyẹn. A miẹn kevbe uwa ya guan kan. Otọ mwẹ nene gẹdẹgbẹ ne ọ rre ọkpẹn ya. Ẹ wa ru ru da ẹre. Ẹ nọ. Otọ ni. I sẹtin mu ladian ne ọmwa. Rhunmwuda, ọkpa vbe usun otọ ghi mẹ ne ọ ghi digba sẹ, ẹ otọ ni. Rhunmwuda ọnii, I mu ladian ne ọmwa rhọkpa. A wa wa. Ẹ o. Wan na ma. Wa rre vbe kha vberriọ, ma khian gu ẹe gui. Ẹ o. Sokpan, ẹ i te ima khian dọe. Te ima wẹ ne u mu ne ima nẹ, ne ima ya mu ugbo. Ma vbe ya mu ugbo nẹ, ma rhie emwi okọ ne ima kọ yọ nẹ. Ẹghẹ ma vbe sotọ wẹ nu. Ma i fọn obọ ẹre. Idiọ wa nọ. Ẹ, mẹ miẹn ọvbehe ne ima. Ẹ vbe kpẹgbe. Ba, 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 ba. Ọ wa rhie emwi okọ ima nẹ, ma vbe sotọ wẹ nu. A ma lele otọ vbiẹ. Ẹ o. Lahọ. A ye obọ ka ọba ẹdẹ gbe. Lahọ vbe owo. Lahọ. Vbe ẹghẹ khare nian. Rinmwian ma ye. Wẹ wẹ mwẹ ta. Lahọ. Ọ ma, I họn ẹmwẹ ne uwa khare, sokpan wa yan ma mwẹ, wa ye obọ sudu ma mwẹ wẹ, wa gha wa vbe lu ẹre nẹ, ọ wa vbe sẹ ẹghẹ gualọ otọ mwẹ, wa gha wa vbe mu otọ mwẹ mẹ werriegbe. Idobo erha hehe, ma wa rre emwiokọ ne ba hẹ wẹrẹ wa. Ma mu otọ wẹ nọ, ima ma lele vbiẹ. Hehe. Ẹ ma rre emwiokọ ima, ima vbe sẹ otọ wẹ nọ, usun vbe ya ru ne uwa ya. Avbe wan sẹ iwe mẹ ye. Ẹ o, la wo wo, ne uwẹ wa kue yi ima ẹre ni wẹ u kue yọ. Ẹmwẹ ne uwa khare. Ọnii nọ wẹ u kue yọ. De ne ima ghi ọse ba ẹre. I kue yọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Kue yọ nẹ. Ọna ya tẹ, u ma gbe, ọna ya tẹ mwẹ wẹ. Ima, ete wẹ kue mọ. Ẹ i na wẹ, Jaba dan wẹ, a miẹn uzo, taba khuẹ. A nọ wẹ khia. U ta gbe, wẹ sẹ ya mu. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọkpa nọ. Wa rre te emwi ne uwa ta na nian. Wa ma ye khama imẹ ẹghẹ ne uwa ya mu otọ ni mẹ werriegbe. Ẹ o, ẹ i ye ta sin. Ẹgbẹrhan kpe ikpia he. Ikpia. Ikpia ni wa nọ. Ma wa vbe rre emwiokọ ima ne ikpia ni. Ma i fọn bọ ẹre. Ikpia wa gba, ma na rre emwiokọ nẹ, ma i fọn bọ ẹre. Ima ma lele ẹvbi ama wẹ, ukpo ne ima su yọ ghẹ nẹ ya guọghọ. Ma ghi ya ru. Wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ. Ya sẹ na dia. Wẹ sẹ, uwẹ, uwẹ yi ma do. Wẹ sẹ. Dẹrọ ghi rre, amen. Ọmọ lọmọ. Imose gbose. Wẹ yu ẹdo. Otọ kpọ. Baba, u na kue iyan ẹwe ne uwa mu otọ ni iran. Ugbẹn vbe iran rinmwian mwẹ vbene I miẹn iran, I wẹ hẹn, iran rinmwian mwẹ, wa wẹ ne I ru ẹe. Baba, ekhọe wẹ fu gbe iran eva ni, a wẹ iran ma bọ mwẹ. Egbe ru mwẹ, vbene egbe ru mwẹ hẹ. Ekhi iran ma wan, baba, ne baba, ekhi iran ma wan, u gha mu ne iran, u gha kue yọ. Wa vbe do ghẹ ọse ẹre ima khin. Levba sẹ evba, mẹ vbe Osa ne uku ma yan ne ọ rhie ẹvbo rre ikpakpa, emwi otọ ne ọ bun, vbene iran wẹ iran vbe lu ẹre ni. Iran lu ẹre, ẹghẹ a sẹ iran vbe mu ẹre mẹ. Baba, ọmọ mi ne egbe ru mwẹ, ọmọ mi ne egbe ru mwẹ, ọ keghi ne u rhie ọmọ ẹta yi, baba, rhie ọmọ ẹta yi. Ekhi iran eva ẹma, baba. Ẹ ya ho ni ya ghi yan wẹ iran ti wẹ emwi rhọkpa, iran du ẹzigha, baba. La wo wo. Lare mwẹ Mose. Irẹn wẹ, u ta ẹmwata, u ta emwi ne ọ sẹ. Irẹn wẹ u ta emwi ne ọ sẹ. Ivbi irẹn wẹ Osanobua rhie ẹtin ni nuẹn ne u ya bẹghe emwi ne ọ sunu vbe odaro. Sokpan, iran eva ni ne uwẹ wa miẹn na, iran sẹtin gbe ikian kẹkan, a ma wẹ iran mwẹ emwi iran khian ru mẹ, rhunmwuda ọse kankankan ẹ i ma khin. Baba, u bẹghe emwi ne I bẹghe, baba, wa bẹghe emwi ne I bẹghe, wa te ne u ta na. Baba. Mose, a ya khian, ya ru emwi. Ọmwa mwẹ egbe mwẹ o. U sẹtin mu evbare ye nẹ, ọmwa mwẹ egbe mwẹ wẹ ọga mẹ a re. Emwi kherhe. Ya ẹzẹ. Iwinna ẹzẹ mẹ i gha ye. Iwinna ẹzẹ i gha ye. Ẹmwata. Imose, ọ bo hia. Imose nọ sẹ mwẹ. Dọe. Imose nọ sẹ wẹ. I yo sẹ wẹ o. Ko benu ya deba ọji ya joja mẹ. Ẹdẹrriọ ni, ẹ ma, ẹ ku ima ẹre wa fo. Imose, erriọ ya sunu, la wowo ya bọ mwẹ, la wowo, la wowo ya bọ mwẹ, erriọ te ya sunu. Wa vbe ghe o. Ẹ o, ẹ o, mudia, mudia, mudia. Ẹyosu, wẹ na deba oyi a joja nẹ, a gha wẹ a? Ah, udin. Wẹ rre evba. Wẹ emwi ne ọ ya sunu ẹ? Vbe ọ ya sunu ẹ? Ima rhie ẹzẹ. Ma ghi rhie ẹzẹ, ma wẹ ya tie owa, ma rhie ẹzẹ ọsẹ mwẹ, ọ na wo ke, ọ ma na rhie, ma ka wẹ ne ọ ma rre owa, u lele iju a rrie igbo vbe ẹdẹrriọ. Ma ghi khian ma bẹghe uyi vbe odẹ. Uyi wa mu ẹ, ọ wa rre. Di mẹ gua tu ọmwa. Di mẹ gua tu iyẹn, di mẹ tu iyẹn na wẹ a. Vbe odẹ ne I gua tu ọmwa. Gberra wo gu mwẹ gberra wẹ, ma wẹ, te ma ku, te ma gẹ, te ma lẹ wẹ gbe, ya tu ọba. Erha uwa hama golo, erha uwa guan mwẹ wa. Ọ wẹ ne I ya tie ọmwa ne I ha tie rere, ọ wẹ I gbe isan igbe tufiẹkẹ, ọ wẹ ọkpa sunu. Vbene uwẹ ta na, ọ na deba ẹghẹ wia ne ọ te gbe ọse mwẹ na. Ọ na deba ẹre. Ẹ na rhulẹ a rrie owa. I ghi sẹ owa, ọtẹn mwẹ na wa gha lọ pia. Erriọ nọ. Ẹ na tie ọtẹn mwẹ giẹ. Erriọ nọ, erriọ nọ. Ọtẹn mwẹ ghi mọ ẹn, ọ ghi gbe fo. Ẹ na viọ na, ọmọ na, na viọ na deba ẹre. Tafo, tafo, tafo. Ọse mwẹ, wẹ ne ọ ya gbe na. Ọ ya gbe. Ebe vbe ọ wẹ iran tie ẹghẹ ebe ọghẹdẹ. Ọ ya gbe, ọ na viẹ, ẹ vbe rran o. Ọ na deba, ọ na lẹ so, ọ na gha so nẹ. Vbe ọni wẹ khian ta yọ. Ghẹ, Imose ne I hama wẹ. Ke obọ ne igbinna ye ya sunu. Egbe mẹ i rran yi, ọ wa huẹn vbe owa. Ẹ i te zobọ zẹ owẹ. Evba a le yọ otọ mẹ i tie, wa ghọghọ, wa wa gie. U yi ghẹ i khuọnmwi, de ne ọ ghi ọghe mwẹ vbe uwẹ, ẹ ne ọ khuọnmwi mẹ ye. Evba ne ọ họn ẹn, ọ dẹ ẹmwẹ dan, ọ rhie ubigẹ ọ. Ọ ma wẹ irun rhọkpa ne ọ gbinna mẹ. Ọ khuọnmwi yọ, gie khuọnmwi. Imose, ọ kan wẹ, ọ kan wẹ. Rhunmwuda wẹ ọkpa mwẹ ne ọ re te imọ mwẹ egbe rran vbe igue na. A khian ne u ya mu egbe rran, a khian ne u ya mu egbe rran. Rhunmwuda ẹ i te rhie evba, ẹ i te zobọ zẹ owẹ. Ne igbinna ni ya sunu, wa gie. Ẹmwata nọ, wa rẹn ghi mwẹ khẹ dan, kevbe wẹ I vbe mwẹ kha tosi. Vbene ọ ya guan vbe ẹdẹrriọ ọnii, ọ wẹ ọ wa tie ẹbọ mẹ, tie ẹbọ ne ẹgbẹe mwẹ, wa avbe ọtẹn mwẹ tie wẹ vbe rhọkpa rhọkpa. Ẹ i na tie ọtẹn mwẹ gie ne ọ do gbe. Vbene ọ ghi ye na, ya ye owiẹ vbe akhuẹ ne I ya ghe vbene ọ. Ẹhẹn, eban wẹ guan, ọna wẹ keke ne uwẹ a ta. Ye, ọmọ ne ọ ye ugbo, ẹ ne ọ dọlọ wa talọ, wa talọ, iwinna ni. Eba wa khian. Ẹ na wẹ ne uwa vbe sẹ uwa wẹ lele. Wa wẹ. Ẹko. Ma vba wa ban. Wa ko. Wa ko yọ. Iyamu na, ne mwẹ gbe ruẹ. U khian wa mu mẹ. Wẹ a miẹn, u gbe emwiokọ ne ọ ladian vba. Ọ ye gugugu. Egbe mẹ nọ ya wẹ. Ọ ghi ya mu mwẹ ta. Ivbe uwẹ vbe ro emwi mwẹ. Emwi ne uwẹ ta na, mẹ vbe ro ẹe. I wa vbe ro ẹe. Wẹ ne ọ ghi di mẹ sẹ vbọ. Iyamu a wa gu yan, okhuo ẹre gha zẹ ladian. Ọ ye yiyẹ, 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 yiyẹ. Ọ i sẹ vbene a ya vu yan, ọ gha wa vu ọkpa, wa ghi yan. Gegege. Ne ọ ghi wa vbe di mẹ sẹ ne ukpogieva, ọ i vbene ọ wẹ vbe ima na ghi digba sẹ na. Iyẹn Iyamu vbe ẹki ta ghi rẹn, ma ya vu yan ye otọ ẹre na, ọ ghi gbin. Ọ ghi Iyamu, a wa wẹ iyẹn Iyamu na khin. Bono, ne ọ gele wa di mẹ vbọ, ne ọ wa di mẹ vbọ. Ọ gha khin nene emwiokọ nọ ya nẹ nian, igho ekpọ, ọ dẹ lotọ yan otọ, ọ dotọ mwa, ọ i dotọ mwa, ọ khian dotọ ya ne ọ rre ẹvbo na fo, gbe wọ mẹ. Ghe yi. Mọrọdu, ọghe otọ ne ọ dọlẹ ni, wẹ wa sọ ni hẹ. Wẹ sẹ ọghe otọ ne ọ dọlẹ ni hẹ. Te irẹn khian gbe ugbo ne ẹrẹ rria ogo. Ye ẹghẹ nẹ, ọ gha ghi dẹlẹ otọ ne ọ rre ẹvbo na ya fẹfẹfẹ, a ọ khian ya miẹn kua, ya to ghe. A ọ ya miẹn kua, gie a dẹ, gie a dẹ. Ọ khian gbe ugbo ne ẹrẹ rria ogo. Mẹ na gbe kẹ. Ọ ma. Wẹ nọ, wa tẹmwẹ egbe so ha mu mwẹ. Sokpan, ya zẹ gie a họn ẹre a rherhe ban, vbene wa na wa khin yan na, na rhie ya vba ẹn. Ghe mwẹ o, ya mu unu okpia. I ma he rhie. Vbene uwẹ ye, erha imẹ vbe ye. Aro mwẹ sẹ na. Sokpan ọ ye mwẹ wẹ, ọghe okhuo na na, iye iyẹn. Ẹ, okede. U ma ta nẹ, ọ iye iyẹn. Uwẹ wẹ evba ni mẹ wa dia, evba re tota ye. Ọ vbe rrọọ. Sokpan ma vbe ovbi agbẹgbẹ rre owa. I praise. Pastor Yanti. Ẹdẹ vbe egbe ma wan yọn. Egbe ya wia yọn zuzuzuzuzu. Ẹ a kha na Imose, Imose. Ẹ ya ta vberriọ, Imose. Baba. Scientist, isi amẹ. Ima fi. Wa ya kha. Ọ vbe dọ fi wọ. Okhuẹrẹ. Wẹ ma rẹn ne Osanobua unu wẹ. Ghẹ vbe owẹ na Imose. Osanobua i wa rhie ne osẹ ẹre ye. Irẹn vbe ya ta ẹmwata. Sokpan ọ gha gu uwa guan, wa miẹn ẹre vbe obọ. Wa ta ẹmwata ma wa. Wa ya vbe ọmọmọ ya ghẹ ẹre. Ọ da vbe egbe ya mu. Scientist. Wa unu ta, wa ye ẹmwẹ ni kha. Wa unu ẹmwata, ọ vbe wẹ. U rhie igho mẹ ne I ya dee kaka, ọ ye yẹn. Ẹyẹn wẹ ọta ọkpa yan ya ta gu okhuo, sokpan ọkpa mẹ ẹmwata. Ẹghẹ ne gia kpa. Sabọ nọ gu wa wa fu. Isẹke vbe uwẹ. Scientist. Ughe emwi ne u ve. Ughe emwi ne u ve. Ne ọ gbe ọrun na khin. Sasu. Sasu mwẹ. Wẹ na khu uyinmwẹ ne uwẹ yin. Uwa khian gberra gberri. Hẹn? De te ugbo vbe rre wa vbo? Sasu wẹ kue wẹ ẹghẹ na ye na, a i gbi na. Gbọwẹ. Gbọwẹ. Arene. Ẹ wo mudia rre ye, ne imẹ kha vbọ. De te Osanobua ma ghi rhie ẹtin na ya mu ọmwa egbe na ne Imose, vbe a ghẹ te khian vbe ẹvbo na? Osanobua rẹn vbene emwi ya vbe ye, ọ na rhie ẹtin ni nẹ, ọ na vbe a rre ẹvbo na. Ha! Baba lahọ. Wa vbe rrie? Wa sẹ ukpẹ na ghẹ ọmọ ọdiọn. Ya ya nọ ẹn vbene ọ khian vbe otọ mwẹ, ya rre ban. Ẹwẹn ma o. Ẹhẹn, owẹ Imose wẹ ma yere. Ẹ o, wa ghe ọdẹ nẹ vbe odẹ, ọ ma sẹ owa. Ẹko, ẹwẹn ma o. Edian ya vbo? Ma wa ma. Bia rrie nuẹn. Ẹ o. Ẹ o. Ẹfe. Oyọ. Ọmọ ọdiọn. Emwi ne uwa mobọ ya mwẹ rre, ọre ẹmwẹ otọ mwẹ ne I mu ne uwa vbe agbekan. I wẹẹ wẹ ukpe eha ẹre uwa gha ma mwẹ uwa la otọ nii la. Banbanna nian, ukpe eha, ya ye ọgba gberra nẹ. Ọtẹn mwẹ ma ta nọ, ẹdẹ gui, ẹrẹn emwi ima. Sokpan emwi ekọ ye rre otọ nii, a ma he lu ẹre fo, la ma ye lu ẹre. Danmwehọ, wẹ emwi ọkpa ne ọ sọnnọ mwẹ sẹ vbe agbọn na, ọre wẹ ọmwa na ta ẹmwẹ, ọ ma na mu ẹsẹ, ọ ma na mudia yọ vbene ọ ta ẹmwẹ nii, emwi ni kakabọ mu mwẹ ro. Mẹ tobọ ne I wa yerre wẹ I tama uwa wẹ I gha rherhe la otọ nii, rẹn vberriọ. Ẹ oghe. Emwi ima, vbene emwi de hẹ nọ, ọ ma vbene ọ i wa ye na nian. Wẹ la otọ ọvbehe, u mwẹ otọ ọvbehe hia ni bun, wẹ la ọvbehe ne ọ sẹ ọna nẹ. Ọmọ Ọjọ, wẹ ọ khama mwẹ vbe otọ ne I khian lo vbe otọ mwẹ ra? Ẹ o. Wẹ ọ ma khama mwẹ otọ ne I khian lo vbe otọ, ni vbe otọ ne ọ gbun. Ni ẹghẹ a lo, ẹ khian lo. Ma, vbene ọ i wa ye na nian, emwi ye rrọọ, ma khian wa ya gbele emwi ọkọ ni hia wa. Ah, wa khian ne ima. Ima wa dọe. I khian otọ nii ne uwa. A wa wa. I sẹtin khian otọ nii ne ọ ma kọ ọmwa, rhunmwuda ọkpa usun otọ ne ọ kpọlọ sẹ vbe otọ mwẹ ya ni nọ, ẹ i ni khin. Rhunmwuda ọnii, I khian ne ọ ma kọ ọmwa. Te ọnii wa zi ẹre, wa wa rhie unu uwa wa rẹn evba vbe fẹ. Ọ ma, ọ ma, ehọn nẹ. Rhie kherhe ne ima kherhe, rhie ẹghẹ ne ima. Ẹghẹ rhọkpa ghi rrọọ, ọ ni, wo ye vbe na miẹn wẹ, mẹ gu emwi ne imẹ tama uwẹ na. Ẹghẹ ghi rrọọ, wa viọ emwi uwa ne uwa kpa vba rre, I khian lu otọ mwẹ. Ọ fo. Ọ ma, ehọn nẹ, ẹ i wan sẹ vbe mwẹ, ọ ma. Ọnii wa ru ni tama wan. Yamu, yamu, otọ kẹkan ma guẹ sẹ na. Ọ ma, otọ sinmwi ọma, ẹ sinmwi otọ. Imana mẹ gbe yan, ọmọ alagbede. Baba, Obosha. Obosha. Baba, Ẹzẹ yọ ighẹ okpia na ọmọ ọdiọn nọ. I na wẹ ne I sẹ evba ni ya nọ ẹn wẹ, ẹmwẹ otọ mwẹ vbe ọ i khian ẹn. Ọ ghi khama mwẹ wẹ I ye rhie ẹghẹ kherhe ne irẹn ni. Wẹ wẹ mẹ I khama wẹ, ye yerre wẹ I khama wẹ wẹ evba ni ya na mu ugbo na. Rhunmwuda ya mu ugbo ye otọ ni, kakabọ wa mẹ emwi ukọ. Ẹ na sẹ evba wọwọwọ ne I ye rhie ẹghẹ ne irẹn ni. Ẹ, u yẹn miẹn mẹ wẹ otọ ni ma ya mu ugbo a? Vbe kue ọnii ọkpa, ọ ghi khama mwẹ, wẹ wẹ de I gha khian. Ẹmwata. Baba, ọ wẹ do a do otọ ni. Wẹ de vbe kue yọ. Awa. Otọ ni, I khian. Ha. Wa sẹ. I khian. Otọ ni nọ. Osasu, ẹdẹ wẹ, wa ji ma sọn otọ ni. Ọnii ma rẹn kere vbe ni, ebọ miẹn. Ọ i kilẹ. Eni owa nọ. A wa wa. Eni a wẹ. A wa wa ni. I ma wa rhọkpọ nọ, na wu, a wa mẹ te gbe ma wa. Igue, wa gbinna, wa gha sẹ evba wọn, wa miẹn wa gha gbinna, wa khu iran yi. I ma wẹ ne uwa gbe ma wa. Mẹ họn, mẹ họn, mama. Baba, u yere gha mu otọ ni, wẹ ọ bia ba bioko. La obọ ne baba, ọhọ ọhọ. Awa, ẹ o. Ẹ ọ ghe ọhọ ọhọ. Baba, otọ ni, ọ vbe ba miẹn otọ ẹvbo na, u vbe ba miẹn otọ ni, otọ ni oti ma nọ. Ma gba vbọ. Sasu. Daviọ. Ah. Otọ ni, eni okọ nọ, eni okọ nọ. Evba ni khian na mu kpokpo. Erriọ nọ. Mẹ vba sẹ evba, emwi ne irẹn ma rẹn vbe ọkhan na, ọ re wẹ, otọ na guan kan, otọ ẹmwẹ ẹre nọ. Rhunmwuda ọnii, irẹn mwẹ ghẹ ne ya ma rẹn nian. Baba, irẹn. Ọnii vbe rriọ, ọnii vbe rriọ. Ẹghọsa, wẹ ne u ta ẹre, a ye evba. Ọmwa na rhirhi miẹn otọ nii, a lu ẹre. Wala, wala. Ye, ọna, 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 ọna. Otọ ne yi iran mẹ wan, ẹ ọna bu ẹzẹ ye evba. Te ọmwa ni mẹ bẹghe na yi, ọna Osasu. Ah. Ii. Eya ma, wẹ rhie vbọ na, wẹ mọ kpia mwẹ obọ nẹ. Wẹ a rhie vbe mẹ sẹ. Ugbera mwẹ ne I ya ghe emwi ukọ ne ọ rrọọ ne I vbe gbe irun gan ẹre kherhe. I rhie ugbera mwẹ ni. Eya nẹ, a gu uwa guan, wa miẹn uwa ẹvbo obọ. A bu uwa dee, wa rrie. Vbe ọvbokhan mwẹ Osasu ne ọmọ ne ọmọ. Ọ gha te ye mwẹ wẹẹ, ne uwa wa sẹ ẹmwẹ otọ ni, a na ghẹ ghi sẹ evba hiehie. A gu uwa guan, wa rrie. Otọ ọ sinmwi ọmwa, a sinmwi otọ. Wa ya kha. Mẹ te ọvbokhan nẹ, mẹ te emwa yọn nẹ. Imose ne ovbi iyuẹ gha gu uwa guan, gu erha guan, wa miẹn ẹvbo obọ, wa rrie, wa rrie. Ọ ma, Osayẹnti, u tọ wẹ nẹ, wẹ a khian mẹ rhie ugbo ne u mẹ rhie. Na, a i miẹn ya de kaka kherhe. Mẹ ka vbe ta sẹ, ọ de vbe ne u ta, ọ ya wẹ mu vbe mudia. Ọ ma vbe. Ehe, vbe a lọlọ otọ na? Wọ fẹ mu ya hin ibiẹ ọyan lo ki vbiẹ. Wa mudia ba, wa mudia ba. Bọlọ wa, uwa mẹ a. Ẹ? Ẹ o lare. A gi uwa, wa do gbọn otọ na. Epa ọmọ ọdọ vbe a gbe kan. Epa ọmọ ọdọ vbe a gbe kan. Te iran gha mu uwa, iran yan otọ, iran wẹ wa do gbọn ẹ. Ẹ? Yẹẹ, vbene I wu uwa eha na, I te miẹn aro mwẹ fefa na, ra wa, I ho ne iran bẹghe uwa eha na ma rre. Wa na ma ladian. Epa ọmọ ọdọ vbe a gbe kan. Wa gbe kan wẹ, ya gbe kan wẹ. Ọmọ rọdiọn. I na tama na wẹ afianma afianma gbe. Ugbẹn na dẹghe rhọkpa rhọkpa ne ọ rhuọmwa vbe na. I khama na wẹ, iyamu, ekita ne ma kọn. Te ọ gbe ọkua kẹkan. Ọ ghi sẹ ima. Ọvan nọ yo, ọvan nọ rre, ọvan nọ yo, ọvan nọ rre, ima gha ghe. Ọ ghi van nọ fo nẹ, ima vbe gu ẹre guan. Erriọ ọ zẹ odọ owa. Ọ na vbiẹ ẹkpa. Amọ rhia ni fua, ọmọ vbe ghẹ ma rhia fe. Ọ ru owa. Ẹ, ne mọ mẹ. Ẹ, yẹn vbe yi Maria be yi. Maria be. Maria Bosa lare. Lare nẹ. Ọtiẹn ọmiọn mwẹ si ọ ma dee, ọ kẹkẹ. Koyọ. Ọjọ sẹ, ẹ a na ta ẹ. Ẹ wa emu ne wẹ, ọmọ rọ diọn nọ. Ọmọ mẹ ya okan wẹ dẹ. Ene gualọ ba, mẹ wẹ ne u ye ẹdẹ u ma. Ọ vbe mwẹ, ọ be vba o. Ba I te lele vbe okhuo ne iran wẹ. Ọma, Ọmesi, ọna kẹkẹ wẹ na miẹn mwẹ gbe. Ẹmwẹ ma yi nẹ khuo nian. Ma kpa ga gie emọ na khian. Mẹ vbe. Yọ ghi obi mẹ, yọ ghi obi mẹ. Ọmọ nọ, ọmọ nọ, a gha ọnẹ. Ọ na. Wọ khin. Wọ khu wọ khin. Baba, Osasu Ẹghosa. Iran khu ima ye ugbo. Osasu Ẹghosa. Ivbi Iyamu. Iran khu uwa hin ugbo rre. Iran na khu uwa hin ugbo rre. Hey! Iran na khu uwa hin ugbo rre. Agbekẹ, ọna mẹ gha ta ban. Ọ ghi Iyamu na, a ma rherhe rhie obọ lele, ne ẹmwẹ otọ na do zẹ ebe. Ugie nian. Wa kọ. Wa vbe, wa gha khian, wa rrie owa. Wa ye ugbo ma, ma wẹ egbe do khama uwa. Wọn. Wa kọ. Ye ma fi uwa emwi o. Vbene wa ye na, a wa rhie uwẹ lele, na wa ya. Mudia nẹ, wẹ emwi ne gu wẹ ne ibiẹka ni kpa ban. Egbe kẹn na, ọ mwẹ ọ. Ibiẹka na rhukpa rhukpa, ne ọ sẹ mẹ ku ẹzẹ mwẹ rrọọ, ma do si rre iran gha guan. Vbene Iyamu, wẹ rẹn vbe otọ ni irẹn ghi irẹn si ẹe, ọ gha wu nẹ, ya ghe vbene ọ gha kẹ ẹre rre. Ọ si ne otọ a, ọ mẹ gha si ne otọ, otọ si ne ọ wu nẹ. Gia wa bu ẹre, gia wa bu ẹre. Jẹwu, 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 ọ ghẹ tua jẹwu. U ma ye yo ya vba iran. Baba, iwẹ ne I zẹ gie lọ pia na nẹ. Elo ẹre kherhe kẹ, kherhe kẹ. I mu egbe nẹ, ya lọ ẹfu ne ya vba iran, kherhe wa kẹ. Unu ukpo a ya lọ pia yi. La wẹ unu giẹgiẹ lọ ya vba iran. U viọ ijọbọ a rrie ugbo. Do egbe ma na bu iran rre evba ni. A khian gba oghian, iran ya winna ẹre. Baba, ya winna, baba, ya vba vbe wa winna. I zẹ gie lọ, ọ gha ẹfu na. Wa bọ rhọkpa rhọkpa nọ. Iyamu. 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 Agbekan vbọ khin? Ọ na wẹ, ẹtin nọ na nu gu mwẹ dẹ na. Iyamu. Vbọ sunu? Ovbi uwẹ na ne ọ ma ma na, Osasu. Ọ na ya khule emwa ni ma wẹ ne ọ ya fi otọ ne u mu ni ma, a khule iran kua. Vbe nodẹ. Osasu. Ẹhẹn. U khama mwẹ nian wẹ, ẹ ghi otọ mwẹ ra? Evba ni ghi otọ mwẹ ra? Otọ wẹ enu. Ẹhẹn. Otọ wẹ enu, Iyamu. Ọmọ rhọdiọn ma wẹ irẹn do khama wẹ wẹ, otọ ni ye die ẹghẹ ne ima ghi ma ye. I ma rre do rinmwian ra? Ọ khama wẹ wẹ I kue yọ ẹre. U ma kue yọ? Ọmọ jọ, mẹ kue yọ wẹ, ọ khama wẹ wẹ I kue yọ ẹre ra? U ma kue. Ẹ tu u ma kue. Iyamu, I wẹ ne I khama ruẹ, otọ ni, u kue o, u ma kue o, ma ye lu ẹre. Ọfo. Ma ye lu otọ ni, Iyamu. Wa ye lu ẹre. I bẹghe ne uwa eva na, uwa eva na, wa mwẹ iwinna ne uwa winna. Wa mwẹ emwi ne uwa ru, vbene wa khin uwa na nian, wa kpaẹn uwa mwẹ rre. Iyamu, ẹgiẹgiẹ, Iyamu, ẹgiẹgiẹ, ne ima kpaẹn uwẹ rre. Ẹgiẹgiẹ. Wa ma vbe gha vbe kha, ẹ gha vbe wẹ wa kpa unu ẹre. Wa kpa, wa dia. Gbẹkẹ, gbẹkẹ, gbẹkẹ. Iyamu, wẹ na mudia, si a wẹ, ovbi wẹ na feel like ọgbe ma. Wẹ ne wa kpaẹn uwa mwẹ rre. Wa kpa, wa kpa. Ẹgiẹgiẹ, du wa ma rre vbe kpa ẹvbo ne ọ bẹlẹ uwa ye otọ. Ọmọ ọdiọn, italẹ mwẹ rrọọ, ma kpa. Ọmọ ọdiọn, ja kpa. Emwi ọkpa ni ọ ni kọ yọ mwẹ. Iyamu. Vbene I gualọ emwi mwẹ yi, erriọ wẹ. Otọ ni, u kue o, u ma kue. Otọ ni ma ye lu ẹre. Wa kpa ma ghe! Vbe wẹ si, vbe wẹ na, na rre ma. Ya yo pẹri ya wọ wẹ. Wa miẹn ma gbọn yi. Ya mudia emwi. Ya ba. Ya mudia emwi. Ọ ye fian. Wẹ, Amọdiọn. Wẹ fu edu ne ọ ma fu edu ẹko na, Amọdiọn. Wẹ fu edu ne ọ ma fu edu ẹko na. Fu edu ẹko ma fu edu. Ẹvbo ya ya wa khin. Wa ya wẹ egbe a ti nọ. Ọba ẹdẹ isẹ jẹ gbọ. Okhuo na vbe yi, ọ ma ye mu egbe. Ha? Baba, ye, uwa rrie. A rrie ugbo na. I ma mu egbe ye ugbo. Iya. Baba, la ọna, wa yo, ghẹ baby so nẹ. Ọ ma ye ugbo ne uwa ya de si, akotẹ na wa ya rrie ugbo a. Iwinna bu uwa, ma wẹ ne ọ vbe gege wẹ kere na vbe a die owa. Imose. Baba. Wa vbe suẹn a? Baba. Wa vbe suẹn a? Baba, ne imẹ bẹghe, wa bẹghe, wa yo na, wẹ wa khuẹ ma ya gba khian. La wo wo, ẹdẹ mu nẹ. Ya lele uwa vbiẹ. Wẹ sẹ, iwinna kere ma winna. Ọ i mwẹ. Mose nọmọ nọmọ, ma de mọ, ya de ya kọlọ ofiẹn guẹ. Iwa ko. Yẹn nọ ya wa sọn nẹ, baba. Ẹ ye na ma ye dian sẹ. Ma ye sẹ. Iyo! Police mẹ a? Iye. Ọna khin na yi. Ẹ gu mwẹ ya khian. Na emwi u ghe nẹ. Iye, iye, na mẹ ti o, mẹ ma gu ẹ ti kpa. Iyo, na emwi tọ miẹn. Emwi ghi zẹdẹ di dagho yi, emwa.